Yo, ahwefo ema obi bia akwaba eba otu TV so. Ai mfuni ya etwagu eye Worawora a ewo oti emantan mu. Na mo hwa mo sei mo asi hene kama. Enyo hene eye ohene bia keke. Eye Adontenhene ena Worawora ni Worawora hemfo aka mo ho abom asi ohene kama a ye fe na Aboagye III. Aha, kaino na ye fe no Yaw Sammy. Ai so woni na kan no ye fe no Yaw Sammy. Na se di ye fe no na Aboagye III. Na Worawora for asinu Adontenhene ne mfoni ene ne videos na etwagu kama. Ye tiene se ye beka no ho abakosam kakra ye nipa na kumase ena na ote. Ai kumase na ote na oye adwuma ewo ema Unibank ewo kumase. Na akoma no eda ho ache kakra. Na nanu memeda ye etwamri ena abusuapani ne Worawora hemfo na yese wonhwe ma akoma no ena ho sa nti yese wo pe odehye yese ye nanan iri na si ade su ye pe no na iri ni besi ade so se na be ya Worawora no so benna no ntuma pa afura anase betu Worawora ni betumpon nti adofori na we de ye be ma nana enkwatenten ode na ho ode ne mmoa ne nyansa aba na ba beboa Worawora na Worawora so atumpon eno ane hwehwe fi na ho na waba yi de na wonkwaso piao na wonkwaso piao na wonkwaso piao na Worawora ihe se epem puntu ni nkabom na Worawora ihe ntina na waba wonkwaso enhwe mfori ni bia ekoso anase na ekoso Worawora ho no yenhwe bi ai dwumade ni so ne pompon so no eba so wo Adontenhene ahemfie ewo Worawora ho na dwumade no eba so dwumade no so eye kama ina na bana na awere wan so ne no nyamba dwumade na se dwumade no be ye kama ye hwe ni se eye efie da we na mpanimfo de to ensafre adofo amuwo gana afanani na no maba yi nana apie na nana so ewo asembia obeka kire ne manya na nana so ede ato no manya ni ai ti sana eti ewo hono ti we dey adofo wa won subscribe ye no bombo na subscribe na do man so won na nia so na obi o hwa na obi nso anya bi ahwe ai na subscribe ya bibia otiti we be tu obi na so wanya kwanya na so wanya bi ahwe damasi yenhwe niema ekoso wo hono bi
Odupuanga siala se fimlemlewe Yebrania Santine Utiburu kuswa kuma ini chajla Yebrania Santine Yebra muso na yebisa Yebisa biso ya panahu Na yebisa biso ya panahwe Ochefa mnenda fwa mwaye Bebi asiolifa Oteba mwaso nane Abwanu wakwano otuadiasa Aye nane na wabemo aye nane Yase tutu obemo Oti kwa kwa swe nane bema bebe Aye nane na wabemo aye nane Yase tutu obemo Oti kwa kwa swe nane bema bebe Si bantu makotie Osibireke to si bantu makotie Eno na mwa ya pe na pe ni adio nuso Nane ya juwa sino Anase ye ya juwa sino Osibireke si bantu makotie Osibireke si bantu makotie Eno na mwa ya pe Nane ya juwa sino Anase ye ya juwa sino Osibireke to si bantu makotie Osibireke to si bantu makotie Eno na mwa ya pe na pe ni adio nuso Nane ya juwa sino Anase ye ya juwa sino Osibireke si bantu makotie Osibireke si bantu makotie Eno na mwa ya pe na pe ni adio nuso Nane ya juwa sino Anase tuwe Osibireke to si bantu makotie Osibireke to si bantu makotie Yano na mwa ya pe na pe ni adio numso Nane ya juwa sino Anase ye ya juwa sino Osibireke si bantu makotie Osibireke si bantu makotie Yano na mwa ya pe na pe ni adio numso Nane ya juwa sino Anase ye ya juwa sino Osibireke to si bantu makotie Osibireke to si bantu makotie Eno na mwa ya pe na pe ni adio numso Nane ya juwa sino Anase ye ya juwa sino Osibireke si bantu makotie Osibireke si bantu makotie Eno na mwa ya pe na pe ni adio numso Nane ya juwa sino Anase ye ya juwa sino Osibireke to si bantu makotie Osibireke to si bantu makotie Eno na mwa ya pe na pe ni adio numso